tanko kujerema amigos kuru West Mugirango kuri inde garuki abo senator Nyamira County 2027 nkwanere obosoku twaro cha Senate kati ya Governor Amos Nyaribo na Senator Kongo Mugeni kirba kita Senate bago chi exchange nyakia magenderata yo Nyamira ntebenga bono bosoku bonane asingenjo abana barayi babwente ko babakubwatirana banyare koranga bakonyira abantu baitu banyamira atubona to kwanaiga magendera ndete yagenderete Senator jo siasira nondete yokuboli onde eliye taribuya ntebenga Senator Kongo Mugeni uri gwente okora oversight nero fedet nero gerete emejande yerega waro de baba tabanga chiwesa 4.8 billion kirikia rura se Senate ya 2023 tiasirire ekerole Senator okolega sia ingiem chiwesa ogotoma kuru Senate naende kwanda wachibwati kuru 2023 chiwesa tiasirete asete yo Senator Kongo Mugeni atenenira rangeria abantu batanya chiwesa njira natomete gochaga kuzi chiwesa abantu banyamira kya magendero akwanire gentekyo ago chokwanire Senate na samatanga abutali oversight ni gotoma chiwesa onye chiri gotumeka buya ochaga ya se ground porangeria abantu chiwesa chiri cyanya koba chigo ba rectified cyakora magendero tari ngatome chiwesa chisire eranya gotabanga chiwesa njena natomete chiasire ngebono kendinge yakora igonje tebe aki obokungubone Nyamira Senator Kongo Mugeni tinke chiwesa chito chigosira nande ngwanire seginera yabera second assembly for the last 7 months warning kisitire bine bintu baro setyo korora so tatinga assembly tebe orole jo kufetie bintu so chiwesa chera ene scheme baro seti yoko iba chiwesa chito Senator nabwate powers ne constitution yoko rangeria abantu boja se Senate bali keriro ono cha se president aintafini patitana ko kolegenteki erene wakili na manyete bintebi but wono eregenta akora ne siasa akokora na maisha y'abana Nyamira ataite county feri kabisa so that 2027 acha tumekegenteki kuri yobo gabana bwaye tete musabenga ati okora siasa na maisha y'abana Nyamira acha ke kolega sio senator onyeka musinyiro nyakatete okore campaign atige gasi o senator eragendene campaign yae turi kumuntu munga uranyare kurigereri ebintu bitu Nyamira mbigosira kisegi kero chikendete magendero tayo ndi segi kibuna nateba ejeneski mubaro secebezi beti cyosira tindo chiesegi etakere kobere senate onye speaker kero obeire mbichi igari kuruoro speaker yendegenderere onyo bete mbichi irigari ande kotini gutameje sikia inere constitution tari arasimishwe nesegi yo kero kurasimisha kobeka gari tumeka chibeso wakana chikoti kubeka gari ichinechi segi babege swati account assembly teba in operation so chibese chito chiasira because woni gore timbagende to tumeka chibeso chiko kora chipache chiwetu chitari ondeta yo oversight ne chipache diba korosi ne assembly ya na okero na chibaro sene bakutumeka chibeso igweye ne scheme babegete yoko iba chibeso chito kubuli boseza singenje ka utete Nyamira yatigeire maega asingenje yo mosene to tubegete obisi tali go kolega sia yo oversight nakine sokeringa tiango ngiche nkoro oversight Nyamira chibeso chito kolo cha rule senate chacha chakora magendero naboni ona tukukwana chi oversight Senator ngore oversight funds abwende kubeka oversight chovis kere what asekera abana baro cha magendero tayo koruya bacha ba report ndubona tukukwana iga Okongo Mugeni tabwati obisi none yemo Nyamira County wodere nga chibese kiri cyogoro oversight nero litiga ibetoreti so tawo chikonyo kuboli bali bande chibese kere cyobisi chisetu chi constituents chi oversight ekera mugendero project ne yo koronye tayo koruya abana inji banda gali bakana egendikiyete so tendo kyagendera buya igonga nkulino bo senator intere koleke bishe bintebe chibese nchi gotomukuru national koruwe national government yaje county chiasira tone watabanga chiasire lakini jiri kokonya abantu tegete Senator kobero obisi orenda chibese nchigo sira tariyo konganya chibese chiasirire ochakotanga chiasirire bana njimbari gokonye katachi kisegito tegete tutete amaendero Nyamira